Tripura hasteo lukurok no phorongmari yakpaini mari tabubo mari komor yako bubagrani bisingtui thanjani khorang tisawi thongrungni jobao ongkhorpuroni simi tabubo lukurok no chubachu khlaimani uram no mangbrei kasoi phayo bubagrani yagra yak eba Iron Man honibo sinijago Tripura mothani MDC Runel Deborma hastoni jotoni slai MDC ni bisingo talawaisa subakrak MDC salary ni rangbai lukurok chubachu khlaimani mangplei lukurok nubino tongkhana bisi gidugma romui jibi sakhamnogo klaijak Shankar Senapati Kamini Bukhuk Mohini Deborma buma buphakrui cherani simi bini kaka songbai tongmani koktoma sakhamya koktoma khnawi Bujong Nogor Wakhi Nogorni lukurok bai jongmari keblai khlaijak Mochang Runel Deborma bini nukhungo thangui chubachu khlaikya bwskang salo phatar hasteo sakhamya najagani bagui chubachu khlainani kokbo saka MDC Runel Deborma bini sori chayang tongo thanai man rogo thanai mas rogo jibio 6 din tongi hika inke doctor naijingmani kuno report rok kuno tikhlaimia tomongkha inke doctor rok bono sapo phatarlang thani further treatment ni bagi inke bini mungkha Mohini Deborma bini mafa mo bufa bukri inke bo bini kaki songmai tongo bini kaki songmai inke uno sini tini sini sipai bisini sini leader rok sini TWM ni president ro tongo borong nangji Sagarika Deborma te sini TWM ni leaders ro YTF ni Bangoti ni president tongo because Deborma borok saklema ni bagai tino sarik joro phai bono naifika te doctor rok naijengna bai kisamisa chuba phaika tai bini je finance halo bhataro thana bagai treatment ni bagai sing ADC hapang hoite jasak mansuk sajjo khainai ni bono kogri klangka Bini bemarok tamo bemarok. Amono Rommaya, Doctor Rommaya angke, kun saimia tam borok phataro thangi treatment khaisa saimangla. Tobo ta kise kok saka Apollo Hospital jehetu taw kherengbar building jak boro waise phunugi naithung huni boro saka. Boro phunugi nai koigin bisi. Te hamba. Ni tam kelai aku kubu. Belum kita ni daran bersajeng nak kelai yo, gai binto buma bukuri kabu kabu bukuri, gai anu tui kita tong kabu no, gai tui pana iko doktor wo beterang kaseng jiwa, gai jibing terang pore tunarong ko report maya ta, borok bayar telang ni or sengkah treatment kai mia hanco, gai doktor besengkah telang di mana ni gai Tao pano sagang semua suya. Doktor mau sawi doktor aku pano kayu jaka. Tengko buma buka sekeringan nang kosto kai tongo. Nika anya penyang no tongo sa. Nika no telang mana puru anu sahot di. Telang na puru ni doktor pesaka. Pokoknya kai pano narong biti sari tondi.
ni pitiro ro ho ka bor ka abo ban sung bo ton kha nge ton pan ham ya nge bon tam tam khanyan